Suafa mamalu o le Atua Tolutasi, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te faapaiaina ai au tunofo. Ia faatumu e le Atua outou fofoga i le poto ma le malamalama. Ia silasila mai fofoga o le Atua ma ia taiala pea ia te outou i lona manuia e faavavau. Ia faatumu e le Atua i lona fetalai mai ia te outou i le tofa ma le faautautaga mai ia te ia. Amene. Amene. Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te faapaiaina ai outou nofo. Ia tatala e le Atua outou fofoga, o le Atua fetalai na te faatumu outou i le faautautaga. Ia ia te outou le mana mai le Atua, e fesoasoani ma lagolagosua ai le pule, aua lava tiute fai mo le lelei ma le manuia o aiga, nuu aemaise o le Ekalesia. Ia faamanuia le Atua i lo outou fotuai mai. Amene. Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te faapaiaina ai outou nofo. Ia tatala pea e le Atua ona faitotoa o manuia, faamalooloo mai lona lagi ia te outou, ma ia faatumu outou i le poto ma le atamai o le utaga oo, aua le tausiga o aiga, nuu aemaise o le Ekalesia. Ia faamanuia le Atua lo outou fotuai mai. Amene. Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, matou te faapaiaina ai lo outou fotuai mai. Avea outou ni taitai lelei i totonu o aiga, ni taitai latou te tausia le filemu. Ia sagai ane ai o matai ma ia ia te outou le poto mai le Atua, aua le tausiga o aiga, le tausiga o nuu, aemaise o Ekalesia ma le finagalo paia o le Atua. Ia faamanuia tele le Atua ia te outou. Amene. Amene. Faitauina nisi o se fuaiupu e tasi mai le Tusi Paia. Ou te iloa foi e le o toe fia faalogologo se isi i le Tusi Paia. O lea foi ua uma ona faapaia. O le Tusi a Esoto mai le Feagaiga Tuai, o lona mataupu e 18. Ou te faitauina le fuaiupu e 19. Faafofoga i Afioga Paia a le Atua. O lenei, ia e faalogo mai ia te au. Ou te faatonu atu ia te oe, ona ia te oe lea o le Atua. Ia fai oe ma tautuupu mo le nuu, i luma o le Atua, ina ia e taulogologoina mea i le Atua. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Ia tumau ia te Ia Lona viiga, o nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O se mafaufauga o lenei aso aemaise o le faamoemoe o le faafotutupu o le nofo ma le faanofonofo aua lenei taeao. E faapea le mafaufauga, faailoga o se taitai, auau lea o le faitauga. A o le manulauti o le aso lenei ma le faamoemoe o le feau mai le tusi a le faasolo ai faitauga o le Tusi Paia a lenei Ekalesia, o taunuuga o aso faapenei, taunuuga o le Kerisimasi. Masani ai la outou faafofoga ma la outou maimoa. Faatinoga lava ia i totonu o Peteleema, o i ai taunuuga masani, faailoa le Tusi Paia. Aso nei e masani ona faalogologo ai au makoi, le auleoleo mamoe, i latou na o e saili tama, pepe o fanau ai i le aso lenei. Ae i ai foi taunuuga masani o le soifua ma le ola, aemaise o lenei vaitau e pei ona tatou mafuta ai. E i ai ona taunuuga masani, faatino ai faatasiga a aiga. O faamoemoega lelei i nuu, afioaga, pei foi o lenei faamoemoe taua. Ua faaleo le agaga faafetai i le tofa ua ae ma le faautautaga i le filiga i aiga, saili ni taitai. A o lea ua tuumumusu le Tusi Paia i lenei taeao. O a faailoga o le taitai? Faailoga muamua, o le tautuuupu i le taulogologo. A o le tala lea lea na ou faitauina nei, o le tala lea o le tama o le toalua o Mose. Mose lea na ia totofi e le Atua e fai ma taitai. A o le tama o lona toalua Ietero na fai i ai. Ua ia toe faamanatu i ai ina ua totofi o ia. Feagai ma faigata, e alu e aumai le nuu. Aumai lea, muamua, ia fai oe ma tautuuupu e taulogologo ai aiga ma le nuu atoa i le finagalo o le Atua. Lua, ia e tapena i filifiliga faamaoni mo le manuia o le nuu. Tolu, ia faailoa i le nuu ala e manuia ai. Fa, fai le faamasinoga tonu. O le faamoemoe lea na aumai e le Atua Ietero o le ositaulaga. O le tuumumusu lea a le Atua se i toe faamanatu i lana auauna o le ua filifilia. O le tautuuupu i le Atua, va o le Atua ma lana fanau, tasi lea tautua a le atunuu lenei o Samoa. Ae taofai ai tautua eseese, o le tautua tautuuupu ma le tautua tautolaau. O lenei aso i le filiga a aiga, o e ua totofi e fai ma taitai, tonu o aiga, tonu o le nuu. O le tuumumusu lea a le Talalelei, lo outou faiva ma lo outou tiute. O le faamanatu masani lea, o le tautuuupu, taulogologo, faailoa ala e manuia ai aiga, manuia ai fanau, manuia ai le nuu, manuia le itumalo. Faiga filifiliga, filifili ma le amiotonu, filifili ma le faamaoni, manuia le nuu. Ia e faia le faamasinoga tonu i mea e lelei ma mea e matagofie, mea e tauleleia, e viia ai le Atua. A o le tuumumusu foi lea a Paulo i lona atalii, ina ua iloa e fai lona atalii ma taitai i le lumanai, Timoteo. Aua ne i inoino se tasi ia te oe. A totofi oe fai ma taitai, Ia e manatua aua ne i inoino se tasi i lou taulealea. Faaaogaina o le upu taulealea i i, o le ola auauna. Leaga o le aoaoga lea a Iesu. Taitai o le auauna, tautua, galue. Lea la ua faamanatu mai e Paulo, lou taulealea lena. Oe o le matai, oe o le auauna, oe tonu o le aiga, lau tautua tautuupu, lou faamaoni, ma aga e te savali ai. Ia fai oe ma faaaoao le upu, le amio i le alofa, le loto faautauta ma le amio mama. O le faamoemoe, ia maua ni aiga lelei, maua ni nuu lelei, e viia ai le Atua. O le aso e faamanatu ai le lalolagi atoa le afio mai o Keriso, aso Kerisimasi. Le Atua ua liutino tagata, a o le taitai le fai ma faaaoao i le soifua ma le ola. Na totofi ae le Atua mo le faaolataga mo lana fanau i le lalolagi. O le taitai foi lea e faaoia i lo tatou valaauina aua lenei aso ma le faamoemoe. Ia faamanuia le Atua i e ua totofi e fai ma taitai tonu o aiga. Faamanuia le Atua i lo outou tulai mai. Ia i ai foi lona agalelei, paia maualuga o le tatou nuu o e ua potopoto. Ia faamanuia le Atua ma faamanuia le Kerisimasi e ua tatou aulia i lenei tausaga. Ola o Iesu. Amene. O lea ua mautū atu sa outou ituipalapala, paia maualuga o e ua sao nei, outou faafofoga tupu, susuga tausaga ma tausaga, le tainane foi le faafofoga o le Vaaulu, le anu le anu ma le nofo suafa o outou aiga. E le toe faaluaina le aofaulua pe toe faaitua se manatu. Pau lava o lea, ia, ia aoga foi upu o le aso. Fai ai outou ma tagata e faasoa atu le tofa, faasoa atu le faautautaga, lipoiina ai fai o mea nei o aiga, ia aemaise o tausiga o mea nei o nuu, ina ia soifua manuia ona tagata. E le o toe manaomia ni nuu feainai, e le o toe manaomia ni nuu vevesiai. Le lelei o le pulega, lelei o matai, o i ina foi e faamoemoe i ai le manuia o se nuu, ma le manuia o aiga. E le toe avea o ni aiga fetauai, a o ni aiga e tausia le filemu. Ia agalelei le Atua i lo outou fotuai mai, ia maua le tofa, le tala lena. Maua foi le faautautaga i lo outou atu o luma, aemaise foi le nofo suafa ma aofia i lenei aso. Faamanuia le Atua, paia o le tatou nuu ua aofia, le sua matua, faapea foi le ma le mamalu o le aiga, tainane foi le nofo suafa i totonu o le tatou nuu nei. Lelei le Atua, maua pea le tofa ma le faautautaga, aua le lipoiina ma le fai o le tausia o le tatou nuu, tulaga e talafeagai ma le finagalo paia o le tatou Atua. A o le a tatou fai i le faamanuiaga. O le manuia mai le Atua o lo o silisili lava i mea uma tatou te manatu i ai. Lea o lo o i ina i outou loto atoa ma outou mafaufau i le iloa lelei ma le alofa i le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso. Ma ia tumau ia te outou, o e ua faafotu mai i lenei aso, aemaise o lo tatou nuu uma, ma le fanau uma kerisiano a le Atua i le lalolagi. Ia manuia oe le Atua Tolu Tasi, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, nei ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. Thank you. Mia mai. Ito.